أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ассаламу Ӏалайкум, салам-маршалла ду махкахошка. Хьоме махкахой, цӀахь берш, арахь берш. Тахана вайн къоман тӀехӀоьттина йолу киртиг уггар халчарах хала киртиг ю ала мегар долуш тӀехӀоьттина, чӀогӀа луьра хьал ду вайна тӀехӀоттинарг. И тахана тӀехӀоттинарг доккха долчу декъехь, тахана и нохчийн мотт буьйцуш, Делан цӀераш йохуш, бусалба бу а бохуш, нохчий бу а бохуш, хӀокху ткъе масийтта шарахь, хӀокху тӀаьхьарлерчу 32 шарахь вай къоман тӀехь шаьш Ӏуналла а до, урхалла а до, нах байа а ца байийта, вай къам дендалийта, вай къам ларда а, оцу пропагандица тахана и кегийрхой, вай кегий нах а оцу шайн зуламе структураш юкъа а ийзина, тахана цхьа а тайпана мах боцуш, хам боцуш, пусар доцуш, хӀокху Украине хьа а лоьхкуш, хӀаллакбойтуш бу вай кегий нах, вай къам. ХӀаллакдойтуш дерг вай къам ду. Тахана Путинца дӀаболийна болу, Украинехь дӀаболийна болу тӀом, иза дуьххьал дӀа украинцашна дуьхьал болийна Ӏаш бац и тахана и тӀом, нохчийн къомана, Кавказ къаьмнашна дуьхьал дӀаболийна тӀом бу. ХӀунда аьлча цо хӀокху чу а лоьхкуш, кхузахь хӀаллакбойтуш берш, кхузахь хӀаллакбеш берш, доккхах долчу декъехь кавказхой бу, кхидолу кегийчу къаьмнийн юкъе векалш бу. Цундела сан дехар ду тахана вай нохчашка, нохчийн къоме, тахана хӀокху зуламан юкъа вуьйш болчу нахе массаьрга а ас дехар до шуьга, шайн хуьлучу агӀорхьа хӀуъу дай, кху агӀорхьа хьа ма дахахьара шу. Шаьш чу дохкийти, шаьш дезертираш ларийти, хӀуъу али, шаьш махках аравала йиш йолуш верг махках аравала, ша махках аравала таро йоцуш верг оцу цӀахь саций, амма церан Ӏуналлий кӀелара, церан урхаллий кӀелара, церан лааман кӀелара довла. ХӀунда аьлча оцуьнций бен шуьга шайн доьзалш ша кӀелхьардахалур дац шуна. Таханлерчу дийнахь цара дӀахӀоттийнарг, цара вай къоман тӀехь еш йолу харцо, къизалла, иза Дала цаьрга цхьана хенахь жоп доьхур долуш хӀума ду и, амма иза маца хир ду вайна ца хаьа, а тахана цара деш долу зулам а, иза хӀора хӀусаме чу кхочуш ду и, хӀора хӀусаман чу догӀуш ду и. Амма сан цхьа хӀума ду шуна дӀахьеда йиш йолуш, вай чӀагӀо йиш йолуш дерг. ИншааллахӀ, оцу нахе жоп доьхур ду шуна. Тахана тӀаьхьарлерчу 20 шарчохь оцу вай къоман тӀехь къизалла латтийна, тахана вай и кегийрхой хӀаллакбойтуш болчу наха, оцу нехан жоп дала а дезар ду шуна, цаьргара жоп доьхур а ду шуна. И ца деха йиш яц шуна. Тахана кхузахь вовшах кхеташ болу ницкъаш а, кхузахь вовшах тухуш болу ницкъаш а, уьш дуьххьал дӀа хӀара цхьана Украинин пачхьалкх ларъяла хьалал совнах, ларъялал совнах а, и вай къам тӀейогӀучу заманчохь и паргӀатдаккха, тӀейогӀучу заманчохь тахана оцу къоман тӀехь латтош йолу харцо, оцу харцонах чӀир эца, и харцо лелийна болчу нахе жоп деха вовшах кхеташ ницкъаш бу шуна кхузахь. ИншааллахӀ, Дала мукъалахь, и чекхдаккха Дала цу тӀехь аьтту бийр бу аьлла вай тешна а ду шуна. Кхин цкъа а сан дехар ду тахана цӀахь болчу дайшка а, наношка а, хӀуъу алахь, цара мел чӀогӀа кхаъ кхийдабахь, цара мел чӀогӀа кхерамаш тиссахь, и шайн доьзалхой, шайн доьзалш кхуза хьа ма бахкийтахьара аша. Сан чӀогӀа дехар ду шуьга, шайн нагахь санна уьш кхузахь хӀаллакбича, шайна царах къахеташ делахь, хӀуъу дай и нах кхуза хьа ма бахкийта, шайн нах ларбе уьш. Ларбе, юха а, тӀаккха а тахана оцу наха, Путина, цуьнан хьадалчаша вай къоман деш дерг доккха зулам ду, доккха зе ду. Оцунах и тахана вешан тӀаьхье а, кхане а ларъяр а, тахана хӀора а хӀусамехь волчу дегахь а ду и, ненехь а ду иза. ХӀинццалц вай мухха а моьттинехь, вай хӀинццалц хӀуъу бохуш Ӏийнехь, тахана хӀара хан тӀекхаьчча шуна, шайн доьзалш, шаьш а хӀокху къизачу луьра тӀам юкъе а ца озадойтуш, тӀаьхьа тӀейогӀучу заманчохь шайх зулам дай а дина, шаьш дуьненна ма-дду, шаьш лаьхкина ца леладайта, аьтту тахана шуьгахь бу шуна. Шайн бераш лардар, шаьш лардар, тӀаккха тахана и вайна тӀехь лаьтташ долу Ӏазап дӀаайда, хьалхара гӀулч ю шуна иза, тахана цара бохучунна, цара бохучу, церан аьллар кӀелхьардовлар. Иза оьрсийн маттахь, нохчийн маттахь, вай боллучу агӀорхьа вай и кхайкхамаш беш бу, кхайкхамаш бина а бу. Цундела кхин цкъа а сан дехар ду шуьга. Тахана къаьсттина хӀокху деношкахь кхуза хьатуьттуш долу адам, кхуза хьалоьхкуш болу и кегий нах, уьш кхузахь хӀаллакбеш бу шуна. Уьш кӀелхьарбаха кхузахь цхьанна а ницкъ а бац шуна, хӀунда аьлча герзаца нехан махка а баьхкина, оцу нахана, оцу къомана зулам деш болу нах а массо а агӀорхьа уьш зулам дай бу, уьш а хӀаллакбан безаш бу, уьш хӀокхара хӀаллакбеш бу шуна. Амма тахана кхуза хьа ца кхача, кхуза хьа ца дахка бахьанаш лело шу шорта некъаш ду. Аша хӀан-хӀа, тхо нуьцкъах дахкийтина ду, тхо тхешан лаамаза дахкийтина ду бохуш аша дийцарх а, иза а бехказло яц шуна, хӀунда аьлча и бехказло йоцу дела. Кхуза нуьцкъах хьа ца ван дуккха а бахьанаш ду. Нуьцкъах кху махка ца кхача шорта бахьанаш ду. Уггар хьалхарчу декъехь кхин цхьа хӀума а ду шуна, шуна хаа дезаш дерг, хӀокху хьалха а бевлла, кхуза хьаоьхуш болчу, шайн лаамаца хьаоьхуш болчу нахана хаа дезаш дерг. Шуьгара герз, шуна герз хьа маца ло, шу герз шу Далла чухьохкучу хенахь бен шуна герз ца ло, шуьга патарма а ца ло. ХӀинца тахана вайн нийсар веана волчу цхьаммо а, шиммо а, кхааммо а, цара гӀазкхаша а, нохчаша а, гӀалгӀаша а, массара а хьадуьйцуш ма ду иза, шайгахь шаьш муьлхачу хьолехь ду, шаьш муьлхачу хьолехь латтош ду. Оцунах масал хила а тоьар дара шуна, кхин хӀумма а ца хилча, тахана шуна тӀаьхьа лаьтташ йолу харцо, шуна тӀаьхьа лелош йолу харцо шаьш и чекхъялийта ца езийла. Тахана я Делан цӀарах, я къоман цӀарах, я пачхьалкхан а, мехкан а цӀарах ма бац тахана беш болу кхайкхамаш. Дуьххьара дӀа Кадыровий, Кадыровий гойий, цуьнан доьзаллий, Путинний, цуьнан гойий, церан харжий, церан рицкъий и лардеш, хӀаллакбеш ма бу шу, кегий нах, тахана. Ма хӀаллакбайта. Оцу АллахӀан цӀарца ас дехар до шуьга, дола де шайн доьзалшна а де, шайн нахана а де, шайн хуьлучу агӀорхьа тахана уьш кхуза чу ца богӀу агӀо нисъе. Дала мукъалахь, хӀара дахлур дац шуна, хӀара кхин гена а дер дац шуна. Хийцам хир бу шуна, карчам хир бу шуна. ИншааллахӀ, Дала мукъалахь, тахана вай къоман тӀехь харцо лелош болчаьрга а, и харцо еш болчу нахе а жоп доьхур ду шуна, Дала мукъалахь. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.